Hello students, today we will learn XY sound story name from Fun with English book. Today we are going enjoy XY sound story. So start students, कौन कौन से वर्ड बनते हैं इसमें हम देखेंगे आज। यहाँ पर X और Y से। X for Xmas tree. Y for Yamini. Y for Yatin. Y for Yak. Y for Yo-Yo. X for X-ray. Y for Yash. Y for Yogurt. Y for yacht. So let's start students. XY sound story. It was a Christmas day. Oh my god. It was a Christmas day. यामिनी डेकोरेट द एक्समस ट्री। ये देखो यामिनी क्या कर रही है, डेकोरेट कर रही है एक्समस ट्री को। हर यंगर ब्रदर यतीन हैड केप्ट योगर्ट कप ऑन वन साइड एंड वाज प्लेइंग विद ए टॉय यॉट। योगर्ट मीन्स बच्चों कर्ड होता है, दही होता है। तो क्या कर रहा है, प्लेइंग। किससे प्लेइंग कर रहा है, ये देखो यतीन किससे प्लेइंग कर रहा है, ये यतीन है, ये योट है एंड ये योगर्ट है। यामिनी's elder brother Yes was crying, an X-ray in his hand while his friend was playing with a yo-yo. ये देखो यश was crying, an X-ray friend was playing with a yo-yo. While walking, Yes put his foot on the egg which was lying on the ground. Oh, ये देखो क्या हुआ, यश का पैर। Yes put his foot on the egg. और ये देखो ये पूरा, ये एग देखो पूरा क्या हो गया है, पूरा यहाँ पर येलो yolk come out of it. ये देखो येलो yolk। They saw a yak coming towards them. देखो याक, देखो यहाँ पर all of them went for a yak ride. ये देखो सबने क्या की, याक की राइड। थैंक यू स्टूडेंट्स।